It's a little rain. Oh, ride on Jesus. It's a rain. Until we are what? Until we are something in the land. One more time. It's raining. It's raining all around me. I can feel it. Yes, Lord. It's a little rain. Ride on Jesus. It's a rain. Until we are wet. Until we are soaked in the land of rain. Sinai muamale Satauma Satauma Yo Udavakalo Asabakila Niudatamuri Durama Chisu Anganeva Sinai muamale Sakalo Yalondina Sakalo Yalondina Sakalo Yalondina Mendala Betikoya Ni Sakalo Yalondina Sakalo Yalondina Sakalo Yalondina Sakalo Yalondina Mendala Betikoya Sakalo Yalondina Sakalo Mukawanga Sakalo Mukawanga Sakalo Mukawanga Mendala Betikoya Sakalo Mukawanga Sakalo Mukawanga Sakalo Mukawanga Yo Mukawanga Mendala Betikoya Sakalo Mukawanga Sakalo Yalondina Yalondina Sakalo Yalondina Mendala Betikoya Sakalo Yalondina Glory, glory, glory Sakalo Yalondina Sakalo Yalondina Mendala Betikoya Sakalo Yalondina Hallelujah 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 Thank Jesus Hallelujah Hallelujah Onidina Inatikoma Hallelujah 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 Jesus Hallelujah Hallelujah, Baba ni minakatama na nakaw. Kasi alon din tuna. Kasi biso tabi chunga na kabi ni singli kuwa. Hallelujah. Dareda labi kalele bo baka dora. Sando do biso ni chunga wala kay lai. Hallelujah. Takuta mo na nonda lenga. Takuta mo na nonda lomodo. Damay baka tangkara bo na kabi ni singli kuwa. Kau tu bakarau tu mena sota bikenda. Kau tu bakarau tu mena sota bikena kabini singni kuah. Hallelujah. Sangat tal nindone yaga.
Eruku ni matri singo se eruku iburu go erau toto bata. Kalau go se sangani bisa ona bos ni. Endi ni tunga be kenda na kabili singo. Oh, bando talamanda labe tangana linga mo na kataka. Oh, hallelujah. Yes, Lord. We bless you, Lord. We bless you, Lord. Everybody sing with me. Lion of Judah. Oh, we worship you. Yes, Lord. Lion of Judah. You are holy. Hallelujah. Sing it again, Lion of Judah. Lion of Judah. We worship you, Lord. We worship you. Hallelujah, Lord. Lion of Judah. You are holy. Sing it one more time, Lion of Judah. Lion of Judah. Oh yes, we worship. Yes, Lord, yes, Lord. Lion of Judah. Glory, glory, glory. Lord, you are Lion of Judah. Lion of Judah. Yes, Lord. We worship. Yes, Lord. Lion of Judah. You are holy. You are holy. You Lion of Judah, sing it again. Lion of Judah. Kyrie alarabo, shindari alarabo. We worship you, Lord. Lion of Judah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, you're my King. Jesus, you're my King. We worship you, we worship you. We worship you. Jesus, you're my King. Jesus, you're oh, hallelujah. Rambarabo, shindari, alarabo. You are holy. Jesus, you're my
Everybody, let's worship Him in praise. Oh, lift your hands and say, He's worthy, Lord. Rendere boshi kariyala boshi nariyana nama. Rendere boshi karabara boshi nariyala nama. Raba baba baba boshi tariyala boshi nariyala nama. Ikiriyala nama shinarabara boshi nariyala nama. Rendere boshi tariyala boshi kariyala boshi nariyala nama. Oh, karabara boshi nariyala nama. Ikiriyala nama shinariyala boshi nariyala nama. Raba mama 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 boshi nariyala nama. Lion of Judah, Lion of Judah. Yes, Lord, yes, Lord. We worship you. Yes, Lord, yes, Lord. Lion of Judah. Hallelujah. Can we sing it again? Jesus, you're my King. Jesus, you're my King. We worship you. Jesus, you're my King. Hallelujah. Jesus, you're my King. Yes, Lord. You are holy. For the last time, Lion of Judah. Sandono monila vetina, sandono me no moninga na langi langi. Oh, que mami tu na single moni kona klo, que mami bakila chikuna no moni serao, que mami bakila chikuna no moni langi langi na klo. Ni sombuto chikuna lo moni vale ongona klo, erna lube moni ratuda ke na klo. Era la vetana ni ngandra na klo mera baga bini bina kata kana bi kale lebu koni baga dor kena ne mami mbula na klo na kabni singwa ke mami kai ke ni sandono me solinga be kemni ne de dere binomuni tinga na langi langi na kabni singwa na wole binomuni biso tabi chuna klo na kabni kuwa Veko sota wachuna nrendre kunina sota veko na klo. Veko to vimate kunina sota veko na klo. Pratani kama minduri chunga na dina ni nomini vosa. Na mawe ni kemu ni kuita kema misawa kambola ikina na kamni singni kuwa. Kema mi bakalusi chunga be kemu ni na dedere. Dhambori chunga songo ni ngona kamni kuwa na klo. Na wale nomini sati goti. Nomini vosa kai le ruose le tolu era la vetana damni era davuta na damni koni sati o kena na kolona kabni kuwa na wole na ve kato do na kolona baga dor na kabni singni kuwa kem sadambora ve kemni kanuita ki kemni kabagara rabitunga ve kemni na kabni singni kuwa
Kemana pakasuka chinga be kemani na ver me no muni chinga na langi. Sanga tal nin done ada kemana labeto kemani don do ngana klo. Kemami mas sanga sarna tane da muni nga chisu kai wakam bulan duan duanga. Hallelujah, hallelujah. Dana tu da kabat chinga hallelujah. Kau da kachubi kana mai tur chinga soli hallelujah. Kau da kamana katini na manrali. Mai tambora na bon klona kabili sing ni kuan lang tal chibi kana na sermo. Bring all your gifts to the altar. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bring all your gifts to the altar. Bring all your gifts to the altar. Yes, Lord. Bring all your gifts to the Lord. Hallelujah. He's so willing and able to bless you, Lord. So bring all your gifts to the Lord. Oh, God, bring all your gifts to the altar. Bring all your gifts to the altar. Yes, Lord. Bring all your gifts to the Lord. He's so willing and able to bless you, Lord. So bring all your gifts to the Lord. He's so willing, yes, He's so willing and able to bless you, Lord. So bring all your gifts to the Lord. He's so willing, yes, He's so willing and able to bless you, Lord. So bring all your gifts to the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Terus kira dua dalam masuk dalam. Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be your name. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Turanga merawatana daga bindaga turanga chisu na bonongo turanga sindona kaya dendre wike muni turanga chisu no muni turanga na wika kere tu Yo, hallelujah. turanga na kaula na sili turanga. Blessed be your name. Nakabali utanga turanga chisu wara sama chumaya na wireless turanga na live stream turanga chisu wara nana machi turanga chisu nikemni na bakalanga tekir bakalanga kabay lago turanga semi bonongar sama tumikino turanga iburo borongo turanga chisu ni taraira ni balanga tekira tarada kan rendu imbul turanga chisu
Masalah talabi kemni turangan na sulikani. Nakanaklo, hallelujah. Tumbura turangan. Wasu turangan na yalu solika turangan na yalu wikawaita ki turangan Yesus. O turangan di batumbura na rabambo ta turangan Yesus. Rabambo ta nakali lebu turangan ni sa tu. Abi kagam ni ala ta tu na ni bosi ni kalau turangan. Dende verta ma turangan yora rawe kemni turangan. Masalah bekem ni, wasakatal bekem ni na rokobi kenan da kai Yesus na bakambola don. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name, blessed be the name. Kubun sar suno soli. Hallelujah. Kram tara tu lagi lulu avo kita bakona nganemu tavemu hallelujah rosini salawat mana kabini kuah hallelujah. Warai takawana nona lolo mai wasibi hallelujah na kabini singni kuah. Blessed be the name. Oh, hallelujah. Glory, glory. Emmanuel nakalo satiko keke laveta na yadana ore ovana lamata na yavaichi sunakalo kotamanda senga nilulunga na yadongo sekoya tikonga Emmanuel nakalo satiko keke Emmanuel Emmanuel hallelujah Emmanuel nakalo satiko keke kuani correre sekoya hallelujah warakati kono na bebakambula Emmanuel nakalo satiko keke rainga bechisu yo rainga bechisu rainga bekoya sisungana tui nakalo kawa Ikoya natamanga dedere makatokai Emmanuel nakalo satiko keke bakale Emmanuel hallelujah Emmanuel glory Emmanuel nakalo satiko keke kuani correre sequoia warakati kono na bebakambula Emmanuel nakalo satiko kekenda hallelujah ndo talamanda nanda pakasosole kono turangana kabni kuwa kremanda nanda bisomtale hallelujah nanda surat sarnanda talangasi na kabni kuwa blessed Amen. Au maru takatiko nakalo. Amen. We are excited about God. We are excited about the Lord. Let us koe nakalo ni nana rosa. Koe nakalo kai tukune na nakawa. Ke waka saka koe ni natiko. And natiko. Amen.
Uno songo ni kina le rua le tolu. E the huti kina na yada ni turango chisu. Sa tiko kokoya. Amen. And the Bible na kina, the mengarabi chuna kalundina. Sora ngaraba na kalu lasu. Amen. Ni lasu tumandanga na kaluya. Oire sangarabi kwa tunga. Gai barda bo kena ndono me nguma tu sara, usi sara. Nandang garabi kwa. O weekend ba kaya nduwa na adabina ni turango chisu. I take this time, an opportunity to extend to you all that are here in church a word of welcome. Amen. And I welcome you into the house of the Lord, into the presence of the Lord, in the wonderful, precious, holy name of Jesus. Domanda ba sau wana turang. Kabi kenda na ibola tambo. Kabi kenda na ibola tambo. Bombo na daga ke no waseva. Certainly in there is no other name given under heaven whereby man shall be saved, but in the name of Jesus. Ni soli mai na yava, soli telanga mai na the person. Amen. The name and the person you cannot separate. Ni sa soli mai na yava ke membal sa soli telanga mai o koe na tauke ni yava. Ni no sa soli mai kino ko sa mai da kaba tau doko sara o koe na katau doko membaleta na nomu salvation. O tia sanga imbitu kenda tuike sanga ilagadaki. Ro le boru tamandanga sona tikina. O tia ananga listel mai. Amen. Amen. Nanga una tiku mai kine da ke tiku ki taki kenda na lona na yalo tambo. Amen. Halo truka nanga talama in dua tale bakata ki nga andau ne be bakati ngui me mai tiku bataki kemundo. Kame dhurumi kemundo. Hallelujah. I like that, man. Hallelujah. Sanga walanga ni mai tiku alongside. Amen. Laksaranga mai dhuru saranga bagai tauke o kendanga menda bagai tauke ni tegi kwa. Amen. Praise the Lord. Meroni tiku tiku nga. Amen. Kadhaba na tau mundu. Amen. Tau mundu. Au weekend ba kirbe kemuni ba rongo chukumai. Au kinde ba kemuni na adabina ni turango chisu. Amen. Kabambo tini rongo bina chukani na soklo, rongo bina chukani na sere. Weekend ba ngoni sa kinda ba kito doko sarakina and hada ni turango chisu na nongumas. Hallelujah. It is my prayer that the Lord will minister to you. Whatever you are going through right now. Hallelujah. The Lord, hallelujah, it's possible for him, amen, to do the miraculous upon your life. Kina nomumbula kona bagan dina takana. Hada ni turango chisu. Amen. Ina baga yado ka kina nomumbula baga mboti koya ka baga binibinati koya ene kabini singa enda indai. We come kadi baga weekenda. Keni matai anonda solini sela ne karua ni madha on in December. Aya mando sa baga baga kina na cell leaders to voko. Praise the Lord. Ndona undolu ndona cell. Amen. Sa this is the time, eh? Seven. Amen. Seven sa baga lega tengah mai. Amen. Second week of December. The baba rau kina the masla chumai na hotu telangan ndo soli. Ene mbakingo. Masu ne boro muka sangani na vaka tunga this Friday. Even though baba binata kina sio boro muka sawati na ndo tiko. Kema mengai kana kari kena puri. Not kari na rabalita na samosa. Na samosa batake na kari. E menausa na makitali chuko na masu batake na kari batake na puri. I'm excited about it. Amen. Praise the Lord. Otina lotungo na nroto soli na mens. Amen. Ya erto na bi tokani telanga kina na soli ngo na WM. Amen. Erto na dolan na WM. Sabe tu no sangai. Matei balu sa tungo, matei balu. Hallelujah. Na batele ni sa tungo. Amen. Praise the Lord. Erto na dolan kina na WM o tiar tu ngai. Tau soli telanga na mens. Ena kabini singa dai. Halim sebulan dola na mens. Amen. Merani talking na tumbo ni mens. Na bor na ma domingo na ndolo kina masu eh. Amen. Hallelujah. Praise the Lord eh. Break chuna tolu, liquid chunga mai break chuna tolu. Mena monite kina baga raumbuka. Usakre menda halon dina kina. Kalau esanga ni baga wel taka na nanda sasanga. Amen. Na ulu tanga ni nanda lolo. Na bibaga mbula taki me baga dhora na kalau weekenda. Kabaga kina vura na mbula sabsava mbelete ni kalau sabsava. Menda lolo baga na mbula sabsava me bukai kanda na kalau. Menda mbula taka na mbula sabsava. Kaya lebo wana kalau me baga dhora na bibaga sabsava taki nga. Hallelujah. Kila kwa kili menda baga dhora. Kami kenda ni bolo tamu keba kaya kako beretuna wena faris keba kaya na segani na uwasibi deke mai na no mundo umbula. Uwasibi deke mai wira na faris kako ya
nei matau sa kotonga ena ruku ni vuni kau. Amen. Nei matau sa kotonga ena ruku ni vuni kau. Amen. Kena membali me wusi vida ke mai me wusi vida ke mai na ndambula sabsaba. Kau bangbote ni sa lolo bakatiko na kalau ena ba dor sarangaya ena kenda malio teke bube yiko lako kina no mate bubale lako kina sungso le loto en dotani no ndambula blate kabi kena ni volta mundo sabsaba me baka causa sabsaba. Be holy for I am holy. E ka ndona ngasini boli na ngasini tunuko na nona attributes dua tani ndo na nona holiness. We rekeda na be attributes to the kara tu e tu wana klo era zaka mambala tena ko era klo sabsaba na nona loma e zaka ko na nona loma me so tabikira na mbula sabsaba ni klo ana buna mai matikira na turango chisu me satisfy teke na nona judgment na klo na gaitau bleta ni klo sabsaba okoya na nona kau e baka zoro ko bleta ni klo sabsaba kokoya e sanga ni violate ta ko na nona sabsaba ena nona be attributes to the tu na nona loma na nona we bo soti na bikato do ya bleta hallo ni klo saba at the end of the day hallelujah and the sun in the violate ta klo na sabsaba sabra kina bikenda menda bula ta talanga na bula ya bleta na grabatiko na klo sabsaba ndo na ba so bwana ama bleta na ndo lolo ko bombo na madha binaka madha wasa tu bikenda na nonda sinabugar waisa wote ra solikina medake na soli ni financial member one rau obo tu bikenda da tukina ndo sabaga bina taki bikimni ni sini soli sani lako politik ni da bri ngai bakanda takani no bri soli er talanga na youth era lotu na no rally e bakanda dorbi tartar berry na sinabor waira la kina na youth ni ban lotu er sabaga bina taki chiko ena kabini sini ndaya lotu ni bakatawasi na bakadori mai vake bakadori 47 Mambote na tawasi chuna mbagi mwene sina tamu betawasi ali kina moliti amen sina tamu mbali no chisanga no ndalo tikena sina tamu sanda na vitu ida sala wa amen kimo mbali saro ni na ikana ngaike ochanda la ozarani te uchi bakana lotu na rota na walu sa tu ni chuma mertu na baita biki no tu na tu amen okay I want to translate neither here. Amen. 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 I'm not kidding. That's what will happen. Amen. Ana kan to na baita biki no kende to na beyeriango or to mai da erna bingara binga na kakana waru ta na bunin lotu. Amen. Sebada ba. Amen. Amen. Kema mal makako no ni mbera yani. Praise the Lord ke baka na bidakati sona item me le baka do rotu me rotu na walu me do bene na viwa sanga teke buna nonda lotu ena lotu ni baka tawase dam masula ka mai amen be kato do ko sa kali baka tu weekenda ena kabini singin dai mukinda baka don nonda bulangi tingo ya o sister Magi Tasiane kinda baka tiko ena do bina le tura chisu wala me lo toka o kra muni ngole de mai Magi ni mai rambola mai tukuni alo tela ngaki ba amen ala ka ser mai ke mai tu sa tike praise the Lord belata erna romodi ku mai viti ena nom sa mai tike naka wakilati kuna lolo ni kalu matakani ko yandra pamataka e pakanga nindo yandra pamataka me kero do vital no batike na rutam yandra pamataka sambita biona rutam reina katumbaleka Roi na katumbalaka roi na kena ribinaka no malai au tambaka saba umbita na Facebook yusambita uchi sanga mbita biona lo tambo na basango my grace is sufficient amen my grace is enough for you amen andur tungo ambala tana grace ni kalu amen
Ola ora Amerika balata nona Grace. O may tukuni alango balata ngana nona lolama. Eu vou mandar até que eu manda. Eu não dango macarita. Sila itonga. Eu gosto sumana lutu katolika. O baga wati bonando na turanga ni maduata. Paulia esta sere. Lebra kiletu na sista magi. O baga mbulai na tini kadiwa di bastanga bulu kadiwa. O baga mbulai o gereda na dabanandina. Na dabanandina ni bosta ni kalu. Amen. Onge bakandina takana kalungo embula. Hallelujah. Na kalungo e reina matana. Amen. E rongo na ndalingana. Amen. E bosa o rongo di kwa. Amen. E zumwangara me ukila e rabagazaba. Me uvitala no bateke na kalungo. Bela tini susu mai ndona vi susu lotu katolika. O senga mandanga nikila ni embula tu na polatam. Sa ado kia na bagaloma ni nongo bagambuta. Yang ngona ni sutabi ukina na kalu. E denga be uko na nona ndina. Ndina ngani nona bosa. E reina loga ni matangu. O reina na be kabuni ni kalu. O baka ndina taka tusianga na kalungo. E baka itamera. Na kalungo embula. Na kalungo endina. Samai bayang baki toka na nungu mengarabi kalu. E boti ngana bisinga na nona loloma beyau. E rambai lebu cinga na nona ya londina beyau. O buli de tinga na be kabo membaliti kwaya eno be ngauna eno be singa kedenga. Ondo nduri me tukunialo. Ndo kabor na matenialo. Di sini karwar la me tukunialo. Me bakar na na takatu na be banwa mbiti to mikina na kalo. Na matangu matamba kondo na ngamna. Ngai thenga ukwa na loka di matago me ridi kwaya kina koko ni nona tuza kitale mai na mate oro ni bakandina dina takani kwa na kalungo e baka itamera e se senga rao ni dingoma na nongu mwana bakatamata me ukila ho yau o dei na kalungo bela tini visinga e baka ritaki ko etiko ngabe yau e denga tiko na be kabuni mbaleti kwaya me kirando vitala noa e kabo e mbite chingalongo mo kile kwa se ukala wike se ulako imori se lako iliwe bakandina taka chuko kwa magia ho yau o bouti ko nga ena bisinga balata na nongulo loma biko e bouti ko nga na bisinga ondur na singa ni kwa o baka binibina kateke minital talangas ikem do na song lutu mundo dingo miau ena yalu marau ena yalu binaka oreda na kalu embula bikem do deba kasambula na kalubia iyo rida talanga ni bikabo da kabachiko na kalu kina no mundombula o bakandina dina taktigo ni kalungo e bosta tiko na kalungo ni ridira na tobi mate kautia wo anti tori molenga rabendo na tobi mate kaboro na longo belete no rida turanga taranga na kalu why are they like this, Lord? Don't they know your resurrection power? Mapona elongo kaporo balata na dabo balatu kila na kuko e baka turi chisu mana mate e sulevia na kalo o kila ni dona singa ni una garaben dona tobi mate e na tuza ke kwa na wheelchair ona baka dina taka ni kalungo se senga ni bisau o daga tiko na mission Fiji de wiki minister kila ko endona ministry li tanga na tamate ni kalu tal kilio ni mawa ke mami tumberi mi ke mami rongo na ndomo ni ang tambo me habala tini sul ya chibu be ke mami me ke mami ndewan ni be bakambulai usangas ni bulitiko era la umay uir na be matalotu mera mai tiko mera mai rongo era so men dona dur ni buli ya mera kila na daba non reina ki buro why are they here isul bir na kalo dabo da kabtiko bani isul ngori na ya lo tiko ya samu dabo sambu tukuna tiko iko bana ya lo ya na lo tambu ni kalo e bosta tiko na lo tambu ni kalo na binga na kevenga e baka tau tiko beko ombite tiko ben na ngar ni ndalinga mongori baka tule wata tiko baka daba na be ka rongo da na be sing akabini ko nduri mutukuni alo tak kalungo se senga ni besau ke tondo vital no tak mana bunini taka na koko ni kalo
Onda o kai turanga o au. Dona singa, au na dhuru na mochiri. Au sa dhuru chika na mochiri na ngonango. Ilo toka. Yondo lebi siko. Onda uri siro somo na kamba. Balata na dhau. Na longo embue no tukuna turanga. You will show me your resurrection power that reigns in me. Onda ulako somo, onda linduritu. Au sangin dundusia na yango ni mate. Venga no ulako somo na dundusia chiko na yango ni mate. Medaba, tudake. O sapa kuriti como tudake. Donito timi angoleni, liwe chisu. Kita ule masre kwa na mochiri. Kita utaronga na watina, wadaba. O vinakata membula tala me na watimu. Na bimbine alona, na mosi na tangi. Sa sini bosa rao na watina. Kita kilani kwa sa sereka na watina. Meliwiani. Batani kita utarongi kwa keko vinakata kita runi masulaka ngango. Matuda katel na watimu. Ia mateni ngono kita kawa. Sing dona tamate tuda ke mena mate. Mateni ngono ula kondondua. Sing dona tamata tuda ke na mate. Au sala ko baka rua, au la ko baka tolu, au la ko baka ba. Sa sibia na tini, sa sibia na rosa ngabulu ni ulako. But I know one day I will walk into that mortuary and I will raise the dead. Balata na daba. Nakalusan bite longo. Hallelujah. Indona ngauna. Aura baka turi ko talamay na mate. Baka turi talamay na mate kinambula. Balata na koko nga sulia na kalo bichisu. Betu ke talamay na mate na koko ya. E sulia talanga bi ko batkiyaw. Yana yakabe binakani. Hallelujah. Kami ni kau tukun yalu ti kombuli kenda ti kona lubi ni kalo. Baka daba saya do ngai ke. Daba mbeka itu ya lo mungor mungkaraba na tobi mati. Osa daba mbeka tukun chigo bana tobi mati ngor. Nyuki sasulia na weni mati bi kwaya. Osa baka mbotu yuko na weni mati ngor na daga bi kwaya. Sa sengata lindo na kau kau dere koko sarbe na weni mati ya. Senga itu ko indo na kau kau. Na koko nga ni tuda ke talme na mati. Umbuli kenda chigo na kabini ko membala chigo nugu tukuni alo o tukuni alo tukchingano be kalile ba kabana kalo baleta ni sarai na matango sarongo nan dalingang Hallelujah. o sakili ko e na kokoni no na tuda ke talme na mate o senga ni dakitaka ni kalungo indina kalungo embula wa kalunga tekento na kaluna kabini ko Meni dama yuna kana buni tukuni aloya la beti kina na kalo mbole chukina na elonda ena kabini singi ndaya. Meni na rongo sara na to special number na praise and worship ena kabini kuwa be kimini na ba rongo chumai banguli chini be kimini na serongo ka neme masu ni honi na ba kalo ngata kina ka ba sibi ena la beti kina na kalo ena kanda maliwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Doon sir kaya mabuli di chulambong. Lute kaya mam chigunam ni doon sir mani klase di chumbang kami ngunsal. Hallelujah. Kim sana lang amdang abi kim nindo tala sir na kami nising ni kuwa. Hallelujah. Melabe tika rokom chugana kluwe. Blessed be the name. Blessed be the name. Hallelujah.
you kira me tana tuhake. Let's all stand. Blessed be the name. Maro takanelo me na kamisi and dai. Amen. May your heart. Or your heart. Before we will listen to the word of God. And I believe that God will bless us with His word today as we pay our heart to receive from God today. Don't say we can't da baru tak mendengar londa untuk makan sama. Orang bina kasatu gong sarung orang tulial untuk sarung orang seri. Sabak kila na ilmu sabak kila cuma serau. Beguna tamata kawaitaki mai buana klo. Hallelujah. Beguna nungu mai buana klo. Beguna yang buana klo na klo bina kata kau me. Baka toro zake taka na nungu bulan ingarabi kaya. Baka yalo. Hallelujah. Amen. Dobe kena na itali sere. Bera cukup ni tanah. Rungo tanah bosan di klo. Enak kami di sini dindai. Saturate me in your Saturate me in your presence. I wanna have more of your anointing in my life. I want more. Saturate me, oh Lord, today. You can have it now. Hallelujah. Saturate me in your anointing. Oh, saturate me in your presence. Oh, I wanna have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord, today. Saturate me, Lord. Saturate me in your anointing. Oh, saturate me in your presence. I wanna have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord, today. Yes, Lord, yes, Lord. Nilumudia wena namunisero. Yo, ngandeba bakalemu namuni velumuti. Eno kubura. Nilumudia uturanga ena. Saturate me, Lord. Saturate me in your anointing. Saturate me in your presence. I wanna have more of your anointing
gonna close. May baka heaven take you. Yo, hallelujah. Amen. God is looking for workers in this end times. Hallelujah. You are that person. You are that vessel. Hallelujah. You are not here by accident. Hallelujah. Serving the long and the serego, Baga Dalaka and the Mataniko, the serego and non the Masu, the serego and non the Gangande, serego and the Vinakata and the Klo, Melu Muti Kanta, Mando Telemadra Kene, Talela, for we need a new empowering our life to be worshiping you, Heavenly Father, and we are in your presence today. As we about to hear your word today, Father, I pray that your anointing will rest upon your people. You will anoint every person that is in the house, hallelujah, today, and those that are connected through the live stream ministry. Father, that you will bless them with your word today, your Rhema word, the spoken word. Hallelujah. Holy Spirit, we desire be seated down the Sombutale and a Kabinikua. Now, while we praise and worship, Nambulani Brother Thambo, Nambulani Sanga, and many. Non the lesson in Nikua and the lesson in Menasame, Donandra Rosanga Buluga Bitu. Psalm 127. And then I will get over on a Samuel Samuel like a lecanga weekenda. Limangana Tikina. Cremo, right Sarana Nomo, Ivola Tambo. Kibaka Chico Nomo, Ivola Tambo. Kibaka Sanga Nomo, Ivola Tambo. Sanga Nomo, Ivola Tambo. And the Kotoman Nomo, Ivola Tambo. Rano my Lika. Right on the Wasiniklo. Wasiniklo, Sangani. It's not stale. It's not stale. Quite fresh. Quite bow. Quite bula. Simon don't know the Sulavitu and a cabinet singing in die. Hallelujah. Now, we can be can never do a bow, and a Voltambo Biti. New translation from our translation. That's fine. That's okay, but I will read to us from the new version of our Fijian translation. Kebaka sa senga tara na vale ochoba. Sa tawayanga na non radaka tara. Kebaka sa senga ni tango maka na koro choba. Sa tawayanga na non rayanda na sotia ere andrabatiko. Sa tawayanga na non dadaka baka ukawa mende tiko binakakina and the sayanda saraba mataka kangai modini sa ambong lebu belati ni sando sulia na baka dengu na turanga veira salomana okoya era sai soli mai buana klo ngone era sakani bi bakalunga tatagindina oira na lubena tangane na tamata ena na ngauna ni thorbo era sabaka na ngasauni da kaititi ena lingana na sotia
sa kalunga tana tamata sa lebo na sa baka oya ena segni bakon rukayo koya I sota kaira na kena meda ena bonua ni weila wai wilirawa nonda lesoni ena kereki na bona klo na kena biba klo ngata take na same ongo in dua tale na same ni dame. This psalm is another song of ascent. I did preach last Sunday, on Psalm 121, which was another song of ascent or psalm of ascent. And I did explain that the Israelites, when they go up to Jerusalem, they normally use this psalm of ascent, or song of ascents, to prepare themselves as they go to Jerusalem to go and worship in the temple of God. They use this psalm. And I did suggest with us last week that maybe before you come to church, look up one of the songs of ascents and go through it as you prepare yourself to come and worship, because without doubt it will definitely help you as you come and worship the Lord, hallelujah, every Sunday. I don't know how many of you did use one of the psalms. But anyway, it is another suggestion to all of us. Sangawalangani, samani dame. The samengo ni kalastay na samengo. E samani daw ni vein dusimaki. It's a wisdom psalm. We need to know that background about all the psalms, and in particular this psalm which is our text today. Can you remember, if it is a wisdom psalm, its purpose is to teach. Can you nakime babuli iko? Can you nakime babuli diau? Can you nakime vagabuku iko? Hello? Make you wise. Amen. It is to teach us on what we need to do in life, especially this psalm. Sambalabu na lotu. Sambalabu na ilaulako. Hallelujah. You can go wrong on the way. Amen. Taura na samengome. Uilobi ko talekina. See your life, hallelujah, in the psalm today. Kamo boto na ipunongo ene bukai kenda bagayan dua. Ena samengome bagatakile itukina. Meuronika, erodo chukuni baya, umuno kamenda nga tolu naka, and then the wonga kina na tamata. Bura. Sheo, wutiniao sheo unramwa. Sheo kaibiti sheo kailama. Huh? Hallelujah. Tolu naka kwa the buti chukuni, keni matai na tarabale building. Keni karua na tango makinimula security. Amen. Keni katolu. Raising a family. Praise the Lord. Balatani na wonga. And the big cat of the one that told the Congo. How many katakina men on the Ulutanga and on the Roma now and a lot to go. Dover Liuda na Kalo and a Mambula. Kana Nomusa Sanga Kene na. Dover Liuda Nakalo and a Mambula. Kena no musasanga kedanga. Amen. Kami nakata kina. Mematay ni no baka sama. Ene kami ni sinindai. Ene ulutango ya. Metara na vale kochaba. Let God build the house. Amen. Praise the Lord. Samen don na rusubula witu na kena dengwe dake na tikina ndua and na kena dengwe dake. I would say 1A. Kabango na kena ibandengo na modern English version. Except the Lord build the house, those who build labor in vain. Kena ibandewa na pagapiti na kena ibandewa ko wini. Kaya sa senga ni terana vale choba sa tawa yanga. No, dadaka era tara. Tawayanga.
Ona baka nga taka na bi. Vita na tu bosu chungo sa bi. Vita na bosu ko mbiu bosu chungo na building the house figuratively. Kene mbale ona baka nga taka na build the house mendusia tale sona ka. I'm using metaphorically or figuratively. Amen. Kami na kata meo kati na kena tarai dake ni no mumbula. I'm using it figuratively. Tarai dake ni no mumata bubale. Amen. Tarai dake ni songo le ni lotongo kolewe na chiko. Kami na kata talaga me baka ngataki ena kena tarai dake na mate ni tuni klau he bura he dai. Building. Amen. Na kalau bakata ki koya and the kila my nebolo tamu ni kadibi kanda na kalau to build. God has called us to build. Kadibi cherema yo koya me talaraka kame taradake. Kadibi Paulo koya me tarana me songo. Paul is a church planter, building church. Nesia maina. Hemeni, my Kalatia, kadibi kina ko Paula, kobo mota, and a cabin sitting day, the kadibi can telling on a clow, and a can taradake to build. Amen. And on a batanga, kadibi can the kid on a clow, men the taradake, the clow, and Binakatoka, and Tokayanga Saranga Koya, and a can taradake and a cow, Binakatamo taradake. Nonetheless, only. Willi come on the weekend, eh? Kachubango, except the Lord build the house. Okoya esa duana ka na nona bina katokoya metarada kena nomumbula. God wants to build your life. He wants to do it. Nabuna binakata kino ko binakata ko me baka toro da kitana no mumbula. Binakata ko me baka kitana no mumbula. Hallelujah. We go singing your canandau. You are not smart enough. Kana no murai sa rondo na kana kana rai leka. Dona kana boso so ko rai da tuka no to nyuvu. Amen. Turu be kana ne volta bundana. Do varong tagabi choba. No mula. No musala kedenga. Amen. Kana ngai dawa. Kana ngai baka dondolu tago koya. In all your ways, acknowledge him or seek him, and he will direct your path. Na lenga weekend sa dano no mendin sa smart. So become ne tara chunga na no mbula. Na kila ka tu be ko mbele tara kanimbula osari. Isega nindo na kaukila. Hana buna bina katikina na kalo ko metra. Tunwa except the Lord build the house. Those who build they labor in vain. Tawa yaga. So na posa ko na madawa. Kento te yo sabi na sala mo bi bala sana. Yana ka chunga na kalo. You are doing things in vain. You will struggle. You will struggle. Nothing will come to pass. Nothing will materialize. Why? Because you are building it and you are not including God to come and help you to build your life. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God wants to be involved in the building of your life. God wants to be involved in the building of your family. God wants to be involved in the building of this church. Hallelujah. God wants to be involved in the building of his kingdom here on earth. Why do you build house? Why do you build house?
Why do you build a house? Why do you build a family? Why do you build a church? Why do you do it? That's okay, that's fine. But kind of close, if you do it for that purpose, not including him, your work is in vain. Tough words, but they are the words of the Lord. Amen. And the kind of tarabal meron in the tawana, meron in the modikina, meron in the bakititukina, meron in the borukanda, and an in the thangalamba. Hallelujah. Meron in the one on the songo. Amen. Ominagata mo kabi kenda indai. Na kalon tuanga o kwaya kenandau mendau tara na nandabula. Kada turango chisu ka kwabe pita matikere tono dise pele. Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against my church. That is the Lord building his church. It is a prevailing church. It is an everlasting church. Hallelujah. No, nothing in hell, hallelujah, can go against this church. Why? Because Jesus is the builder of the church. If he is the builder of the church, he is the expert builder. He wants to build your life. He created your life. He knew all the intricacies of your life. Hallelujah. Labi kendo kendo tamata. Control you wanna be on the driver's seat all the time. But I'm suggesting with all of us, you better trust the Lord. You better depend on the Lord. Kwen anda univimbuli. Kwen bita bata na kato do memboletiko. Kwen bita na kato do hallelujah ka tungoribeko. Kwen bina kato kome ba torre da taka. Kwen bina kato kome develop taka. Kwen bina kato talanga kome parang taka. Amen. Praise the Lord. Dona vale atara ne boltamu. Na vale mai pepeli. Ara taka ngasar bos. Saka. Sa atara vale mata. Andala ka ni bona kru. Rangai mosoka. Sa rai chumai loma langin na kru. Ah, we don't go ke bair na sinra tarobi. Karena ya continue mai biya. Kind of strange. Praise the Lord. Tarvale. Ya na nekin no tarvale. Ya buta gidala. Hasini salaman da lago kina buana ko. Amen. That's not the way to reach God. Ya buta gidala tarvale ya. God was not in it. God was not involved. Tabayado. Hallelujah. Tangu tuwa tani na kalona tarvale ya. Selebrando ibosobosa, era sasino rano ibosaki. Me adoro mengo, era bune basi que kira no ibosobosa. We kenda enda entai. Hallelujah. Kamundo ibosoboga biti, mai biti mana kamundo ibosoboga reo, que to ibosoboga lam. Ha? Sarang kai chuta le urna kai chai na sangai berbere sara. Ha? Amen. Blakalaba. God was not involved. Seni bando nuya nakalo. Amen. Vagasa se ana kalau ene kabini singin ndai na mo kabi kemuni e kachunga ki ana kalau metara ko khoya manda uzaga daga bata kena kalau kena na sala metara kina e segani ba mbasi kateke o kana daudi buku se kana daudi sami ya ubina kata mo suggest tabi kenda e ruana sala ndo bagayanga takana kalau se ruana ka ndo bagayanga takana kalau metarada que kino kwana no momor kene matai e vai na ta kwana no na bossa to build your life vai na ta kwana no na bossa to build your family vai na ta kwana no na bossa to build your church vai na ta kwana no na bossa to build his kingdom. Amen. Kato do membaleti kenda sa tu no na bossa. You cannot add to the word of God, and you cannot take away from the word of God. Hallelujah. You have to know the word. Hallelujah. You have to adhere to the word. You have to be the doers of the word of God.
Don't example, ko to me weekend, me meleti saula, na ngau na sa tambeta kina ko tu tui. Sa boss of one klo, me la ko me le ba ma te to na me kaite. God was trying to build Saul's kingdom of Saul's life. Through that he gave him very, very firm direction. Shilebo kwa, turuko me mate tau ko ka kunin doe bo, sega na tamata, sega talanga na manu, ka kunin do na kamembula. That's the word of the Lord. Tabayang. Saula, laung ale ta ka tunga ba ko ya. Na boss ni ko. Bekenda. Hallelujah. Ngau le ta ka kina ba buan ko. And the singa ngoya. Sa kambasu kina si sa kauta di kina wa. Na matri tu ko be utai kina. Sa kena ngau na menta bute matanda na boss ni ko. Sa kena ngau na menta ba liu na boss ni ko. Sa kena ngau na menta tunga na boss ni ko. Sa kena ngau na menta hallelujah menta zakaba na boss ni ko. Menta via kania ka via ngonuba. Na boss ni ko. Me tigini na ndambula na boss ni ko. Avaka sa mata weekend na chani kena wasi tirgelimo. Abo mo tuna tikina vitu beka maybe. Kana turango chisu. Do tu viau. Kasa. Tu be kemu do na nongo. Boss. Wala to kwenga. He's connected to the word. Ni tiku nga be kenda na nona bossa. Has tiku be kenda na turanga. Reko kena kaki ngando kerea be ta mangwe na dangu hauna kita ngamba. Di sa tu be kemu do na nongo bossa. Kera komo na kolo na nona bossa. Ndo ba ya do kana na nona bossa. Hallelujah. Ndo daga mata na kolo kana na nona bossa. Ndo ba ya ta ko na bossa to build your life. He will use the word of God to build your family. He will use the word of God to build the church without spot or wrinkle. Hallelujah. He will build. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Can you carry the car? Amen. The Baranga Takwaya. Nambula Nimasu. Weekenda. The Baranga Taklo. Metanambula Nimasu. Onando pare yang ataka mo pare rabita kina na mumbula buana klo. Amen. Praise the Lord. Nyosa masu na bambauta. Nyosa masu na thike. Member letter na mumbula. Hallelujah. And the bishop taka na klo na mumbula. And the tara na mumbula. And the bakotoro taka na mumbula. And the bakaya taka na mumbula. And the batauti oti ngau ngo. Bula ni masu ndisibi kanda na mpula ni pare rabi. Wana kalo. Dari nama dari kasaya tu buru-buru ni sini kuah. Let's look at what is happening. Few things that are happening in the world today. Dua. Aku tu mabi kendango. Kau tu mabi kendango. Nakaya tu mai Texas singa tamu sawati. Kamu nikila. Kamu kan singa nikila. And then dono nikila. Dono apa ni Lutheran Baptist Church. My Texas. Nazabo, Yadukina. Hallelujah. Era lotu chico. Era lobana. Elomani wani lotu. Era lobana. Ano kay taratal may pagamalu na bakas sa monggo. Ya. Nakaubiya kay chikungo. Na tamata ko lebi bana ya. Amen. Esa ni tarata kana na mbula nakao. Tamata lebi bana ya. Hal ebaga na teki ko na tebo. Sarida. Ebaga mata bu bale. Sagani bale liu di kira na klo. Amen. Sagani ba tarai kira na klo me baga ya ka. Do tani kira na baka saman, do tani kira na rai, do tani kira na baga rauni alona. Amen. And the coming city. Kaya do my Texas. My Las Vegas. Amen. We bana baga do my Las Vegas. We baga mate baga do my. These are just recent events. I'm just telling you recent events. Nadama baki na ngo. Hallelujah. Baleta na tamata yalikina. Hallelujah. No bitarai da na kalo. Abina ta bukabi ko ngaro no mutigo na songo le lotu. Hallelujah. Me tigo ngaba ta ko na linga ni kalo. Me ba mawe chunga ko na linga ni kalo. Me ba mawe chunga ko na bossa ni kalo. Me ba liu chunga na mo na bossa ni kalo. You can become hallelujah misdirected. Tamata lotu ni kuwa samba sikita na makina. Hallelujah. Prophet bagai lasu. Samba sika makina nanga silibuli bagai lasu. Samba sika makina wera nanga kalo bagai lasu. Hallelujah. Sakena ngo amenda.
my zuba kwana kalo kana ba tarana kalo to build a house. Amen. Praise the Lord. Bibi ko matimay New York, hallelujah. Tamataya. E bondo nga ndona traka sa ba songa nga yani. Na bunwera to mbale kina. Dona ka ubina kata mubande na matu walea. Erto lawo me kina ndui. Bibi ko matia. Asengni tara dake na kalo. Amen. Praise the Lord. Kari karuni ba kasa mo weekenda. Na ka enayado ke segni tara na bale ko choba. Na ka enayado ke ba segni tara na bale ko choba. It is my prayer today metrati ko na mumbula. Kato zoko membaletiko. Amen. From A to Z. Kato zoko. Do not exclude God. Verse 1a and another lesson. Coming of those who build labor 1b if you may say those who build labor in vain. Can you understand what biti? Quando a lesson que sa tawa yanga non radaka era tra. Can you balembalego? Que ba oiko o trati ko na mumbula kana kalobi ko tawa yanga. Waste time. Vaga lusi ngauna. Vaga lusi labo. Vaga lusi energy. Amen. Awamota. Isyanin do weekenda ibinakata. Me mate wale tuna nona dagaka. Dadobuti. Daga mate wale. Ha? Tara vale tigo daga mate wale. Mai viti na ngauni ni kuwa. So era trati ko na mbula na mate wale. Era kabara kato dogo. Sanga ni rokata kina na ko. Era sanga na buli binaka. Binaka na buli binaka. I don't dispute it. But let God be in it. Amen. Let God be involved. Binaka sa tamata buli binaka. Ang rabat chiko na kalombre te bagay rabat chiko ng bulongo. Amen. E bagay rabat chiko na lako leko ngo. Sana na no bagay rabi nga na buli met. Taray de nga na bula na buli. Taray de nga na bula na raway labo. Amen. Kataw ngo. Hallelujah. Me bakalaw nga ta na ko. Me chiko kina na lingan. Amen. Nabosa ko ba nga tayo chingo labor in vain. Doon kani malang useless. Useless. Do tala na kani malang ang balatan labor in vain, it is of little value or valueless. Pasang ta na katudo ko na mundo wong tudo ko. Wong tudo ko ni matubale, wong tudo ko ni matanggali. Gay seni chu kina na klo. Valueless, useless. Sa arusot ako na malya. Sa arusot ako na kaya bagay lito ka. Sa ayali tali. Sa non rin nganji tuna na to. Useless. Amen. Lebo na kada bagay zartu ko buru ni ali kina klo. Sa na bekato e kachu kina klo bekato do ali kina na ni klo e tawayanga. Italian na business tubo ya. Italian na kana lebo na kato do ka. E kachu nga na kalaw e tawayanga. Dota la kerma, it is worth nothing. Ni may value taki. And a value ni kalaw is zero value. It can go into the minus. Baka sa matang man daw sa tabuti ka naman daw nasabi na kena wasindu Kemini sarong. Ito ni bongo. Na tamata, ibala-bala da, sa tamata ibala-bala da, eba kanangani sila na nanambula. Iliwa ba nga may nadang? Na tamata, siya nimbula ba takin na klo, eba kanangani sila. Bida man na siya ningani sila nguli. Worthless, valueless, hana tamata. Kaya ba naman nakanda na kama? Amen? Make sure that God is involved in everything in your life.
sila ena la nga mai na vangi ko tani sinero le tuira ni sero ni klo sinero no mai tukera ena bunu nga rabi kina na klo they cannot. Amen. That's the value of life when God is not there. It is useless. Nabuna useless kina because it is not producing the desired result. Why is it in vain? Itolo na kai the buti chuke that is in vain. Makeni matai ko sa katungo membele tena kena tari da kena vale. Kena karu membele tena kena enrabi na koro. Keni katolo membele tena nonda daka. Tine rua. It is in vain for you to rise up early. Sandona kana ndra mama taka sa tunguri bikim ni to donguri. Ayo telanga sambu andu tu mama taka. To rise up early, to stay up late, and to eat the bread of hard toil. Auna wili kabe kana ndona kana ibon tengo beleta lebu chuna kana ibon dewa. Praise the Lord. Auna wili kabe kana kana amplified version. Amplified version beleta endo tani wali lai na kana da wudi chiko anyway kachubango ena ngauna ni no mumothe kachubango esule ko na mothe beir na lubena etubango ena ngauna ni no mumothe sanga ibaru tanaka na kalo membaleti in time of your sleep. In time of your sleep. Kay baru tabi kanda naka. Tolu naka da butongo kwa. In vain. In vain if God is not involved in the building of the house. In vain ke baka sinendra kwa na ko. In vain ena no mudaka. Ke baka sini chuki na